Cześć kochani! Dzisiaj zabieram Was do Azji. Zabieram Was do Himalajów indyjskich na naszą wyprawę życia, którą odbyliśmy na kultowych Royal Enfieldach. Dzisiejszy vlog również będzie bardzo niestandardowy, ponieważ w Peru niestety skradziono mi z pokoju nerkę, w której nie było żadnych pieniędzy, nie było kart bankowych. Ale czy sobie wyobrażacie, że było tam 5 najlepszych kart pamięci, wszystkie filmy, drony, GoPro z Indii. Ja obiecałam Wam, że Wam zrobię te vlogi z Indii, mimo że wyprawa odbyła się 2 lata temu. Słuchajcie, odzyskałam część materiału z Indii, gdzieś tam było na starych USB, gdzieś na jakichś starych vlogach, które kiedyś wcześniej robiłam. Najlepsze części z materiału hinduskiego się zachowały. Nie wiem jakim cudem, także mam naprawdę szczęście. No ale dzisiejszy będzie bardzo niestandardowy. Sami zobaczycie dlaczego. Jest bardzo dużo mojej właśnie takiej narracji. Także zapraszam Was serdecznie. Zostańcie ze mną do końca, ponieważ to na końcu są najlepsze perełki. Namaste. Namaste. Zobaczyć Himalaje indyjskie z perspektywy motocykla od lat było moim marzeniem. Wysoko położone klasztory buddyjskie, najwyższe przełęcze na świecie, kultura tybetańska oraz nieziemskie pejzaże widziane w różnych mediach przekonały mnie do tego miejsca już parę lat temu. Nigdy jednak nie znalazłam dostatecznej ilości czasu, żeby wyjechać do północnych Indii. Dodatkowo bałam się, że nie podołam motocyklowi na tych surowych oraz mocno off-roadowych terenach, ponieważ nie miałam wystarczającego doświadczenia. Mimo to, dokładnie 2 lata temu, razem z Nicolasem, zdecydowaliśmy się na kupno biletów do New Delhi i spełnienie naszego marzenia. Przed wylotem nic nie planowaliśmy. Wiedzieliśmy jedynie, że chcemy przejechać przez dziewiczą Dolinę Spiti w stanie Himachal Pradesh oraz przez najbardziej ciekawe miejsca Królestwa Ladakh. Wylądowaliśmy w New Delhi, gdzie spędziliśmy parę dni na eksplorowaniu tego bogatego w kontrasty miasta razem z moją koleżanką Ashton, która pokazała nam różnorodność i piękno tego miejsca. Jednak po 3 dniach zwiedzania stolicy Indii mieliśmy dość klaksonów, ogromnego hałasu, spiekoty, kurzu oraz uczucia klaustrofobii. W końcu nie przyjechaliśmy tutaj dla tych klasycznych Indii, które każdy zna choćby z opowieści innych. Przyjechaliśmy tutaj, żeby odkryć te najbardziej północne Indie, graniczące z Pakistanem oraz Tybetem, gdzie drogą lądową można dostać się tylko przez parę miesięcy w ciągu roku. Namaste! Kochani, widzicie ten strój na mnie? On za wszystko mówi. Wypożyczamy motocykle na 2 tygodnie. Jedziemy do niezwykłego miejsca, do Doliny Spiti Valley, która jest daleko stąd i trzeba tam naprawdę cały czas jechać w offroadzie. Wypożyczyliśmy 2 motocykle indyjskie, Made in India, Royal Enfieldy, na pewno znacie. To jest motocykl 350 cm3. Jest pierwszy motocykl w ogóle taki ciężki, na którym ja jeżdżę, także słuchajcie, jestem mega zestresowana, ale także jestem mega podekscytowana, ponieważ to było moje marzenie. Myślę, że Nicolasa też, żeby po prostu tutaj przyjechać do północnych Indii i jesteśmy w mieście Manali, które jest tak naprawdę bazą wypadową do Doliny Spiti Valley. Dzisiaj przed nami przełęcz Rohtang na około 4000 metrów nad poziomem morza, także słuchajcie, mam nadzieję, że damy radę. Jesteśmy przygotowani, mamy namiot, materacę, mamy wszystko co trzeba, wiecie, 2 plecaki, wszystko na deszcz, kubły na paliwo, także no słuchajcie, no wyprawa życia tak naprawdę. Nasza wyprawa, mimo deszczu, zaczęła się bardzo dobrze. Byliśmy w samym sercu bujnej zieleni, w otoczeniu niezwykłych wodospadów i bez zbytniego ruchu drogowego. Ale bardzo szybko zapadła gęsta mgła, a asfalt zamienił się w dziury z ogromnym błotem. Im wyżej jechaliśmy, tym na drodze było coraz więcej aut. A żeby było bardziej ciekawie, do ruchu drogowego dołączyli lokalni pasterze ze swoimi stadami. Po 2 godzinach jazdy w końcu dotarliśmy na przełęcz Rohtang na około 4000 metrów nad poziomem morza. Czy sobie wyobrażacie, że w ciągu tych 2 godzin my tylko i wyłącznie zrobiliśmy 58 km? No ale słuchajcie, było
ja miałam w sobie ogrom adrenaliny, ogrom stresu, ponieważ ta droga mnie przerosła. Tam było tyle błota, tam nie było żadnego asfaltu, zła pogoda, deszcz, do tego pełno ciężarówek, które naprawdę są bardzo dużym niebezpieczeństwem w Indiach. No ale słuchajcie, byliśmy na przełęczy, więc ja stwierdziłam, okej, jesteśmy na przełęczy, teraz tylko czeka nas zjazd do jakiejś pierwszej wioski, gdzie możemy rozbić namiot. Więc teraz na pewno będzie pikuś, asfalt i wszystko. Słuchajcie, jak się myliłam, zjazd był jeszcze gorszy niż wjazd na tą przełęcz. Kompletny offroad, droga, piasek, kurz. Prawie bym się wywaliła na tym motocyklu, ale utrzymałam go. I słuchajcie, jak już dojechaliśmy do pierwszego miejsca, do wioski Koksar, gdzie rozbiliśmy namiot, wszystko ze mnie tak zeszło. Ja poczułam taką ulgę i taki sukces, że mi się ten pierwszy dzień udał. Bo ja stwierdziłam, jeśli ten dzień, ten morderczy dzień udało mi się zrobić, przeżyłam go, to ja wszystkie te dni podczas tej wyprawy przeżyję. Rozbiliśmy namiot, ja od razu poszłam do łóżka i rozpoczęliśmy drugi dzień naszej wyprawy do Doliny Spiti. Drugi dzień naszej wyprawy życia. Słuchajcie, jesteśmy już w Spiti Valley. Pierwszy dzień byliśmy na Rohtang Pass, to co widzieliście. Każdy, kogo spotkaliśmy na drodze, powiedział, że Spiti Valley to jest po prostu najgorsza droga w Indiach i że będziemy musieli, nie wiem, przejeżdżać 10 rzek, bo tutaj są takie duże rzeki i musieliśmy przez nie przejeżdżać. I słuchajcie, to jest wszystko prawda. Od 7 rano jesteśmy już 2 godziny na motocyklach, zrobiliśmy chyba tylko 20 km i słuchajcie, przez rzeki przejeżdżaliśmy z 10 razy. Ja jestem tutaj cała mokra, dobrze, że mam ochraniacze, ale woda naprawdę była dotąd. Musicie chyba przyznać, nawet nie chyba, musicie przyznać, że te widoki z drona powalają na kolana. Tak czy nie? Idziemy dalej. Droga z Manali, miejsca gdzie zaczynaliśmy, do Kazy, zajęła nam 3 dni. Przez 3 dni zrobiliśmy ile? 200 kilometrów. My byliśmy zafascynowani pejzażami, trasą, lokalną ludnością, którą spotykaliśmy codziennie, która wychodziła nie wiadomo skąd. Naprawdę pasterze lokalni ze swoimi stadami owiec, kóz, po prostu nagle patrzyliśmy, a oni wychodzą znikąd, gdzieś na pustkowiu, przy surowych górach, na 4000 metrów nad poziomem morza. To było coś niesamowitego, naprawdę. My przez te 3 dni nie mieliśmy internetu. Pierwszy nocleg mieliśmy w namiocie w wiosce Koksar, tak jak mówiłam, a drugi spaliśmy w wiosce Lossar, bardzo tybetańska wioska. Mieliśmy po prostu przepiękny tybetański guest house, gdzie spaliśmy. I słuchajcie, drugi dzień był dla nas wycieńczeniem. Po prostu przez 10 godzin jechaliśmy, 90 km zrobiliśmy. Fakt jest taki, że zatrzymywaliśmy się co pół godziny na zdjęcia. Stąd też piękne zdjęcia Nikolasa, które w tym vlogu cały czas się przeplatają. Także po prostu cały czas robiliśmy przerwy, bo byliśmy naprawdę pod wrażeniem tego miejsca. Jakie ono jest surowe, jakie ono jest dziewicze, ta Dolina Spiti. Przez całą drogę nie widzieliśmy praktycznie żadnych zagranicznych turystów. Tylko 2 pary na motocyklach, tak jak my, tylko dziewczyny jechały po prostu jako partnerki na motocyklu. Reszta to była po prostu lokalna ludność. I to było w tym przepiękne, że my w tak dziewiczym miejscu byliśmy po prostu praktycznie sami. Z wioski Lossar zostało nam już tylko 60 km do Kazy, czyli do stolicy Spiti Valley. Wiedzieliśmy, że ten trzeci, ostatni dzień będzie już bardziej lejtowy. Dlatego naprawdę już jechaliśmy bardzo powoli i zatrzymaliśmy się już we wszystkich miejscach, jakich można. Ale jedno miejsce, które zwróciło na nas szczególną uwagę, to właśnie klasztor buddyjski, który się nazywa Key Monastery. Przepiękny klasztor, usytuowany w tak niesamowitym miejscu, że sobie nawet nie wyobrażacie tego. My tylko jak go zobaczyliśmy z oddali, myśleliśmy, że to jest magia, że to jest niemożliwe, że tam jest klasztor. A już w samej Kazie, powiem wam, po tych 3 dniach wyprawy mieliśmy po prostu dość.
Ja miałam ból dłoni, ból pupy. Nie, oczywiście przez 3 dni nie mieliśmy internetu, a trzeba było cały czas pracować, więc w Kazie stwierdziliśmy, że zostaniemy na wypoczynek na 3 dni, jakieś dobre jedzonko, jakiś ciepły prysznic i po prostu regeneracja przed dalszą podróżą. Po naszym krótkim odpoczynku w Kazie wybraliśmy się w stronę 2 wiosek, Langzy i Hikkim. Są to miejsca kompletnie odcięte od świata, położone na 4600 metrów nad poziomem morza, pośrodku wysokich, ośnieżonych gór i buddyjskich klasztorów. Obie wioski są bardzo tradycyjne. Wszystkie domy tak samo zbudowane oraz w tych samych kolorach. Przez parę godzin podziwialiśmy magię tego miejsca oraz niesamowicie życzliwą lokalną ludność, która nas zaprosiła do siebie na śniadanie. Po tak intensywnym dniu w końcu pojechaliśmy w stronę klasztoru Dankar. Gdzie jesteśmy? Słuchajcie, jesteśmy w przepięknym miejscu, w wiosce Dankar. Z czego jest znana ta wioska? Słuchajcie, widzicie na pewno przepiękny klasztor położony na takich skałach za mną. I ten właśnie klasztor nazywa się Dankar. Droga, żeby się tutaj dostać do tej wioski Dankar, również była po prostu przepiękna. Przepiękna, ale także troszeczkę niebezpieczna. Słuchajcie, jechaliśmy z Kazy. Są 2 drogi z Kazy tutaj do Dankar. Jedna jedzie dołem, zaraz koło rzeki, jest po prostu wyasfaltowana, jest fajna droga. I jest jeszcze druga droga, która idzie wysoko w górach, na 4500 metrów nad poziomem morza i z której rozpościerają się super widoki. Zgadnijcie, którą Nikolas drogę wybrał? Chyba już wiecie. Słuchajcie, więc zamiast godzinę, te 20 km, jechaliśmy 5 godzin. Ostatni odcinek, żeby tutaj dojechać do klasztoru Dankar, był bardzo trudny. Niestety ja przewróciłam się pierwszy raz na motocyklu. Tak naprawdę nie jechałam w ogóle szybko, motocykl mi stał. Były bardzo duże kamienie, które trzeba było przejechać, ponieważ był tak zwany, nie wiem jak się to, osuwisko. No i słuchajcie, nie dałam rady wyjechać. Motocykl jest bardzo ciężki, więc przewrócił się na mnie. Na szczęście nic mi się nie stało. Droga była naprawdę niebezpieczna, musimy powiedzieć to. No ale dojechaliśmy. Najważniejsze to, że dojechaliśmy. Polecam Wam tutaj zostać jedną noc, ponieważ wschód słońca dzisiejszy i wczorajszy zachód słońca były po prostu niesamowite. Z Dankaru pojechaliśmy do Doliny Pin, znanej ze swoich bardzo autentycznych wiosek. Na noc zatrzymaliśmy się w miejscowości Mut, gdzie mieliśmy najpiękniejszy zachód słońca podczas całej naszej podróży. Kolejnym celem była miejscowość Kalpa, ale żeby tam dojechać, musieliśmy pokonać kilkaset kilometrów. Na szczęście droga tam okazała się bardziej utwardzona i w pierwszy dzień udało się przejechać aż 120 kilometrów. Po drodze zatrzymaliśmy się w wiosce Tabo, w której znajduje się najstarszy buddyjski klasztor w całych Indiach. W końcu po 2 dniach jazdy dotarliśmy do Kalpy. Wioska ta totalnie skradła nasze serca. Czuliśmy się jak w Nepalu, dzięki niesamowitym widokom, jakie mieliśmy z naszego tarasu. Zostaliśmy tutaj na parę nocy i odkrywaliśmy zakątki tego miejsca. Jedna droga, którą musieliśmy przejechać parę razy, zrobiła na nas ogromne wrażenie. Zobaczcie sami dlaczego. Z Kalpy w końcu musieliśmy wracać w stronę Manali, oddać nasze motocykle i jechać do Ladakh. Wracając do Manali, zatrzymaliśmy się na noc w namiocie koło małej wioski Nermant, gdzie czekała na nas kolejna przygoda. Cześć kochani, witam Was z niezwykłego miejsca. Słuchajcie, w ogóle niespodzianka. Wczoraj rozkładaliśmy nasz namiot na kemping. Znaleźliśmy super spot z pięknym widokiem, z górami. Rozłożyliśmy namiot, ja już się ubrałam w piżamę i wszystko. I przechodzi nagle nasz przyjaciel, słuchajcie, teraz nasz przyjaciel, ale przechodzi nagle
Nasz przyjaciel mówi brother, sister, czyli bracie, siostro. Nie możecie tutaj spać w namiocie, a my tak na niego patrzymy, okej, pewnie to jest jego ziemia, pewnie nam nie pozwoli spać, ale on mówi it's very dangerous here, czyli że jest bardzo niebezpiecznie tutaj, że są tygrysy i są niedźwiedzie. Więc my patrzymy na siebie z Nikolasem i stwierdziliśmy, a kolejny Hindus, który pewnie chce, żebyśmy poszli do niego do domu, żebyśmy poszli gdzieś do hotelu czy do homestaya, żebyśmy mu zapłacili, żebyśmy tylko nie spali tutaj. Muszę powiedzieć, że tak pomyśleliśmy. I to było złe myślenie. Po 10 minutach przekonał nas o tym, że tu jest niebezpiecznie, bo mówił, że ostatnio jak szedł do pracy o 5 rano, to widział niedźwiedzia biegnącego. I słuchajcie, zaprosił nas do siebie. Powiedział, żebyśmy przyszli do niego. Więc słuchajcie, wzięliśmy namiot do ręki, szliśmy przez jakieś 15 minut z tymi wszystkimi tobołami, materace już nadmuchane, wszystko. I przyszliśmy tutaj, gdzie jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy w jego domu. Tutaj jest mama naszego przyjaciela. Tutaj możecie zobaczyć, słuchajcie, ona nam wczoraj kolację przepyszną ugotowała. Dzisiaj nam śniadanie ugotowała, cały czas nam gotuje czaje, czyli herbaty. Popatrzcie tutaj na piękną grandmother, czyli babcię. Tutaj babcię naszego znajomego. I tutaj słuchajcie, mama, piękna mama. Mera mama. Gotuje nam ciapaty na ogniu. O, mama ma 40 lat, słuchajcie. Jest taka uśmiechnięta, że hej. It was very nice to meet you. And thank you for everything. Thank you, Olo. Słuchajcie, mama jest po prostu cudowna, tak się śmieje, jest taka radosna. Więc słuchajcie, no, zaprosili nas do siebie do mieszkania, ale my skoro mamy namiot, stwierdziliśmy, już jest rozłożony, to będziemy u nich spali na dachu. I tak tutaj spaliśmy, a tutaj są dwaj bracia tutaj. Widzicie, nasz przyjaciel i jego brat Mano. Na zakończenie, kochani, ja chciałam tylko wam powiedzieć, że spełniajcie swoje marzenia i doświadczajcie wszystkiego, co możliwe. Naprawdę. Dla mnie ta wyprawa mi otworzyła skrzydła, jeśli chodzi o wyprawy motocyklowe. Słuchajcie, to była pierwsza wyprawa, gdzie ja po prostu pojechałam w ciemno. Ja jak na ten motocykl usiadłam w Manali, jak go wypożyczyliśmy, to ja nie miałam praktycznie żadnego doświadczenia w jeździe motocyklem. Moje doświadczenie to było 3 pełne dni off-roadu w Peru 2 miesiące wcześniej, a prawo jazdy zdawałam mając 18 lat. Ale stwierdziłam, w Peru weszłam na motocykl, nic się nie działo. Przez 3 dni jeździłam na tym motocyklu i było ok. Także stwierdziłam, że dam radę w Indiach na tych najtrudniejszych trasach, gdzie są same off-roady. A jak nie dam rady, to trudno, ale nie będę po prostu tego żałować. Ja porwałam się na głęboką wodę, ale w życiu trzeba być odważnym, bo jak się nie jest odważnym, to potem się traci dużo szans. Po prostu teraz dla mnie nie jest straszna jakaś pustynia kolumbijska, czy jakieś salary na Boliwii. Teraz ja wiem, że jestem w stanie wszystko przejechać, że nic mnie w stanie nie jest powstrzymać. Także nic, tylko spełniać swoje marzenia, nie czekać na nic. Róbcie to teraz, bukujcie. Nie wiem, jakie macie marzenia, nie muszą być związane z podwyżami, ale róbcie to teraz, nie zostawiajcie tego na później.